Aloha, masha, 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 masha kontentu di ta huntu ku bosnan. Pa mi ta un gran plaser di ta atrobe ku Master Your Mind. Awe nos ta bai elaborá over di un tópiko e tin su parti, la mia mes ki delikado kuné, pero e tin su parti sumamente ameno tambe. Dus eigenlijk e ta trata di siña spera lo inesperá. Bo kiko nos a konstatá, des, lokual ku mi a bin ta ripará de laatste tempu aki, mi tambe hopi den transkurso di klientela nan ku ta aserká mi de laatste tempu ku situashon tin bia ku nan no imaginá nan ku ta manera bai pop up. Awo, ora bo bai analisá, dor ku nos ta un pueblo ku uno hopi tiki nos ta plania, e ta bai buta ku dor ku nos no tin un planning, nos no tin un vishon pa presis kiko nos ke den bida. Esei ta buta ku nos ta biba hopi day by day. Dus si bo ripará, nos ta aktua hopi impulsivamente, basá riba kiko pop up den nos bida, ta lokual ku nos ta bai reakshoná i deal kuné. Pero esei ta buta hopi bia ku nos tin un aktitut un tiki reaktivo. Un tiki no, reaktivo. So, ya ta reakshoná por reakshoná riba situashon, pasobra tin kosnan ku bo no a antisipá riba dje. Anto, e antisipashon ta pasobra bo ta konsiderá hopi, la mi asina ki múltiple posibilidat i den diferente área di nos bida. Awo, tin bia nos ta asina den e rat race di dia ku nos ta tene sierto konsiderashon ku sierto aspektonan so. Mi ta duna un par ehèmpel, anto wak ku bo por rekonosé bo mes den nan. Hopi bia nos ta atendé, enfoká riba asuntunan di trabou. Esei ta algu ku hopi bia rutinariamente ta algu ku nos ta tene kuenta kuné, ku ta nos aspektonan laboral. Pasobra dikon, ya, bo mester trabou pa bo por generá bo sèn, anto pa e sèn ku bo tin ei bo mester por deal ku bo di bo bida kotidiano for di dje. Awo, e proseso di e trabou ei tin sierto kosnan rondó di dje, pasobra trabou si tin su vishon, trabou si sa unda e ke bai pa ku i dikon el a hire bo in, dus unda e ke bai pa ku su klientelanan, pa ku solushoná problemanan di su klientelanan. Anto kada bes ta keda konsiderá upgrading di prinsipalmente den e área di teknologia pa e por wak kiko e por bin kuné ku ta fit e proseso i duna e klientela òf hasi e trabou muchu mas fásil pa e por deliver mas quality. Dependé outomátikamente den ki área bo ta traha. Pero mayoria dje áreanan esakinan ta tene kuenta kuné. Awor tambe tin e aspektonan kaminda bo ta bai mira ku fuera di labor bo tin e área familiar. Anto den e área familiar bo ta bai mira ku ya, si bo ta kasá, bo ta kasá, si bo tin un partner, bo tin un partner, bo tin e muchanan na kas, si bo tin yu, si no ta asina bo tin por ta mama ainda den bida den plachi. Pero tur esakinan nos ta mira simplemente e kosnan kotidiano, e trabou, e duna latanan, e aktividatnan diario. Dus bo no ta mira kiko por bo ta bai wak antisipatoriamente den e prosesonan aki. Anto kiko ta bai pasa? Bo ta bai mira ku hopi bia tin un par di kos ku dor ku bo no a konsiderá nan den e liña ni di trabou ni di famia, tin bia mi ta inkluí salú tambe aserka, bo no a hinka nan den e parti di salú tambe den e totalidat, bo ta bai mira ku tin ora kosnan pop up, tin bia bo ta puntra manera, ha? E kos ki ta pasa ku ami? Kon bin? Ki mishi mi òf kon bin ami ta den e situashon aki? Kon bin tin bia mi no a premirá esaki? Anto dor ku bo no a premirá sierto kosnan den e área ei, e por ta di salú, e por ta di finansia, e por ta pa ku trabou, e por ta ku familiaresnan, anto outomátikamente bo ta bai mira e ora ei ku e kos, e faktor sorpresa por pop up. Awor den bida nos ta biba for di sinku nesesidat básiko ku nos tur hende tin, òf sinku, seis, sorry, seis nesesidat básiko. Nos tur ta biba for di esakinan standaard. Anto kada un di nan tin bia ta bira un prioridat den nos bida. E promé nesesidat básiko aki yama siguridat. Por ripará, nos ta hasi hopi kos pa nos por play e mas safe ku ta posibel. Pasobra dor ku bo ke ta sigur, mi ta duna un ehèmpel, bo ta bai traha pa sigur, anto hopi bia nos gusta nos trabou, nos gusta e tin un mentalidat di un un trahadó, pasobra bo sa ku ora bo traha pa un kompania, hopi bia fin luna, tur bia fin luna bo tin bo sèn. Esei ta algu ku sigur si e situashon, e proseso ta kanando normal, fin luna ku bo ta traha, bo sa ku bo tin bo sèn. Esei ta algu ku nos ta buska hopi siguridat den dje. Siguridat. E di dos ta insiguridat slash variedat. Nos tur ta buska variedat. Magina bo tur kos den e bida aki, bo ta sa sigur sigur kon e ta bai ta, kiko ta bai pasa prome ku el a tuma lugá ya bo ta sa kaba. Ta yega un kaminda ku bida ta bira hopi sai, pasobra no tin niun nada e faktor sorpresa mas, no tin nada ku ta otro challenging straño mas. Dus, siguridat, insiguridat. E di tres ta ku bo ke sinti bo signifikante. I den e parti signifikante aki awendia, si bo wak bon, social media ta hungando un ròl masha masha grandi. Social media i tambe e artefakto aki. Dikon? E artefakto aki tin diferente aplikashon den dje, voornamelijk den e parti di potrèt, ku na momento ku bo saka potrèt bo por hasi hopi pida pida kos kuné. Dus bo por edit'é na diferente manera. Asentuá diferente parti schaf af aki buta extra aya anto den e parti di social media ku bo ke sinti bo signifikante mas bo la mi yama asi ki design bo potret ku no ta direktamente reflehá ken bo ta den práktika pero nos ta buta filtersnan anto ku bo ta bai mira ku e filtersnan aki ta laga bo ora bo post e potret ta laga bo haña hopi like. Esei ke men di ku por laga bo haña hopi like, pa bo sinti bo signifikante hopi bia bo ta hasi esaki pasobra e ta duna bo e e e rekonosementu, e echo ku bo ta sinti bo ku ey mi ta konta. Anto mi ta konta pasobra mi a design mi mes den e profil ku hopi hende ta den espektativa di dje. Esei ta e di tres. E di kuater ta. Ku nos tur ke sinti nos konektá di un manera òf sinti nos stimá. Anto e echo ku bo ke konektá ku un otro sinti bo stimá ei ta pasobra di naturalesa komo sernan sosial nos ke konektá na un otro. Bo ke sinti e área, e proseso kaminda bo ta bilong, bo ta hoor tot. Anto esei ta hopi importante ku p'esei nos tin famia. Anto e ta un parti masha normal ku dor ku sernan sosial ku nos ta, ku nos ta bin for dje fuente di amor, nos ke sinti nos stimá tambe i e bon ta ku nos ke kompartí amor. Si ta bon. Esei ta e di kuater. E di sinku ta, anto esaki ta drenta un tiki mas den e parti emoshonal, pero tambe e parti spiritual ta kaminda nos tur ke krese. Anto krese den físika tin bia, esei mi ta bisa den lo spiritual. So tin bia físikamente nos no ta bai krese mas, emoshonal, intelektual, pero spiritualmente si nos ta keda krese. Anto esei ta nifiká ku bo ta bai mira ku mas bo krese físikamente òf mentalmente, emoshonalmente, mas at ease bo ta i mas bo por biba bo propósito tambe riba mundu. Dus ora bo krese den e áreanan ku den kaminda nan ta tin tèst a bira bo testimonio awe, bo ta bai na e di seis e ora ei nesesidat básiko, kual ta duna kontribushon. Na momento ku bo duna kontribushon, atrobe bo ta bai sinti e ora ei ku bo ta bai biba bo propósito ku bo tin aki na mundu. Bo ta bai mira ku bo a krese den un área, anto ku e área ku bo a krese den, awe bo por duna un kontribushon na otronan, enkurashando nan tambe ku nan no tin no di dal nan pia, so abo a hasi esei kaba, dus dor di esei bo por yuda nan. Ta p'esei e prosesonan di duna informashonnan aki ta pa sierto kosnan ku nos ta konsiente di dje, nos por kontribuí i share i kompartí ku abo. Dus, kompartí e programa aki tambe, laga otro hendenan tambe. komprondé ku tin informashonnan ku nan por hinka den práktika. Awor, dikon mi ta trese e seis nesesidatnan básiko aki dilanti den e proseso di verwagt òf siña spera e inesperá? Si bo ke ta un hende ku ke play e safe safe den bida, probablemente esei ta bai trese hopi sufrimentu dor ku bo no tin e abilidat, bo no a desaroyá e parti di ta fleksibel pa ora lo inesperá tuma lugá, abo por apsorbá esaki i sinti ku bo tin espasio mental, emoshonal, spiritual pa bo por bisa bo sa, Kiko e situashon aki bin trese pa mi? Anto, kon mi por dil kuné n'e mihó manera ku ta posibel? Dor ku bo a play e asina tantu safe ku tende mi ta drei den mi kosnan diario, mi a bai tra, pa fin luna mi tin mi sèn, pa mi tin e trankilidat ku mi por paga mi kosnan, pasobra hopi bes nos ta den e surviving mode aki. Anto, den e parti laboral nos no ta den, nos no ta den imaginá nos ku nos kompania por sera. Nos no por ni imaginá nos ku nan ta den un downsizing òf un rightsizing. Ta parse manera ku tene ki no ma drenta kinanan pasobra e kompania aki lo bai keda e ta tei kaba promé ku mi a nanse, anto le tei tambe despues ku mi muri. Pasobra ta esei nos ta pensa ku dor djesei nos ke drenta e mundu laboral, anto laga e kompanianan aki ta nos. Na mi a mira asin ki. Despues di estudio nos ta drenta, nos ta bai haña oloshi oro, renchi oro, pen, siendo ke kosnan no ta eksistí mas. Anto dor ku kompanianan tambe hoy en dia mundu ta den su insertidumbre, tin bia kompanianan tambe. Dus abo mester tin e kapasidat di ta fleksibel, anto einana e parti di, si bosan konosé e palabra IQ ta eksistí, ta bo intelligent quotient, pero bo tin bo AQ, EQ, ku ta bo emotional quotient, pero bo tin bo AQ tambe, ku ta bo adaptability quotient. Kual ta un kos ku nos tin ku, un área ku nos tin ku desaroyá. Kon fleksibel bo ta? So tur lokual ku tin bida, si ta bon, dor ke tin bida den dje, e ta fleksibel. Bo bo mester wak manera un pal di koko, tin bia ora bin Tormenta, bo ta bai mira ku e ta fásil pa buig mei ku e bientu, anto e ta kibra. Pero ora bo ta sigur sigur bo ke play safe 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 safe, hopi bia bo ta manera mata e parti di fleksibilidat aki, anto bo ke play mas safe ku ta posibel, esei ke mende ku bo ta bai bira bròs den e área ei. Anto ora e challenge nan aki bin, bo no sa presis kon pa deal ku nan. Anto tin bia nos tin ku siña konsiderá, anto mi ta haña great ku tin bia kos ta pasa ku otro hende ku eigenlik nos por siña lès for dje. Nos por mir'é den movies, den filmnan, pero nos por mir'é den nos surrounding tambe. Nos por mira tambe kon internashonalmente tin kosnan ta pasa tin ora. Pero si bo no realisá ku tende pa bo mes bo tin ku bai wak di ki manera bo ta trese un tiki konsientisashon den bo mes pa bo por informá bo mes, tuma un tiki tempu pa bo informá bo mes wak ki ta pasa rondoi bo i no solamente keda den e surviving mode, e sobrevivensia den bo rat race kreyendo, keriendo ku ta esei so ta e mundu. Pasobra mundu no ta kuminsá na bo kas, kaba na bo trabou. E tin e tin tin mas kos den dje. Ta p'esei tin bia ora nos bira grandi òf nos a kuminsá drenta e mundu laboral ku nos ta birando grandi, bo ta bai mira ku tin bia nos tin hopi problema pa deal ku fayesementu tin bia di nos mayornan. Mi ta duna un ehèmpel. Pasobra ta parse ku tin bia nos no a pensa ku nan lo bai muri. Awor, nos tur sa, deep down, bo sa ku un dia tur hende tin ku bai laga e mundu aki. Pero ta parse ku bo no ta manera hinka den konsiderashon ku esun di bo nan por bira grandi te ku nan por fayesé. Pasobra bo ta asina den e rat race, mi ta bolbe bisa, bo drenta mundu laboral, probablemente bo a kumpra un outo òf bo a kumpra un kas, anto esakinan a trese sierto responsabilidat pa bo. Awor ki no solamente bo a kumpra e kas, pero bo mester por Un tiki electrician tin ora pasobra el pera ta kima. Of di otro banda tin bia komei, bo ta mira subi kinana, bo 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 tin ku buska un un hende pa spuit, of bo mes ta manera puntra ta kieko i ta. Tin bia bo tin ku limpia un tiki kurá, bo mes a bira hardinero, bo a planta dos mata, pero djeinana bo a bira ku si bo a kumpra outo, tin bia bo mes ta manera un tiki mekaniko, tin bia bo mes ta manera purba service of pa check a lo menos tin bia tire a daña, dus of a bora bo tin ku kambia tire. Dus tin sierto kosnan ku bo no a no ta bo mundo diario pero bo tin ku siña hasi nan pasobra a bin mas kos aserka, bo a asumí mas responsabilidat, kual ta bon, pero nos no ta konsiderá e ora ei ku mayornan por fayesé. Awor esei ta bin si e mayor fayesé. Awor maginá bo ku malesa dal aden. Esta ku bo mayor no a fayesé pero el a bira malu. Abo ku a komet bo mes ku kasá, yu òf trabou, kasá òf trabou so, pero bo tin kas, bo tin outo. Di ripiente awor aki ora e malesa bati na porta di bo mayornan òf na un di nan, bo ta manera. Ey, mi, mi, mi plana ku aki. Mi no a konsiderá ku esaki por ta un opshon. Anto esei ta buta ku dor ku bo a focus hopi riba e siguridat pasobra bo a hinka bo, bo a diseñá bo dia rondó di kosnan ku pa abo ta interesante i importante i bo no a konsiderá mas ku e posibilidatnan ki ta eksistí. Anto e kos ei por trese hopi desbalanse ku na momento ku e doló di kabesnan aki bini, awo abo ta puntra manera, ki mi shimi kinan? Ki mi shimi den esaki? Si e yu hañ'é den un sorto di problema, si bo tin e yu, bo no a plan, bo no a konsiderá, pasobra bo a pensa ku tende ku e muchanan aki ta bai skol, nan ta bin kas, nan ta hasi nan huiswerk, nan no tin. Por res nan ta bai ta hopi trankil, esei ta bo deseo. Bo buska tablet pa nan, bo buska computer pa nan, bo buska nan schoolse opvang pa hinka nan aden, pasobra bo ke tin un sierto struktura ku ta mantene bo den e kosnan ku pa abo ta importante. Pero e kosnan ku pa abo ta importante no ta turbia ta konsiderá henter e esensia di tin un bida aki na mundu. Anto reto ta bai bin. Situashonnan inesperá ta bai bin. E yu por haña un aksidente, Dios spar tur nos yunan. Pero el a bai hunga futbòl, el a kibra un ènkel. Bo ta haña bo ta sali na kareda. Awor dor ku bo no a plena esei na trabou hoy en dia ku bo bisa tene mi yu ta na futbòl, su pia kibra, mi tin ku bai busk'é pa mi bai hospital. Ke digamos e koi ta. Abo ta bañ'é te asta manera ferfelu pasobra el a stroba bo ku bo reunion ku bo ta tin. Pero ta kosnan ku por pasa. Anto si bo no tin e fleksibilidat pa bo deal ku esei, ora bo yega ke yu a kibra un ènkel, abo bo ta zundr'é pasobra el a kibra bo rutina. Pasobra bo bo no a konsiderá ke yu aki por kibra un ènkel òf kibra un man òf whatever otro por pas'é. Anto tin bia e kosnan ei nos tin ku nos tin ku nan den tombola. Ta meskos ku den e mundu di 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 matrimonio, partner, tin bia nos ta skohe partner, ojalá ta por bida, matrimonio ojalá ta por bida, esei ta mas den e quotenan òf den e na momento ku bo ta hasi e e vousnan. Eigenlijk bo ta primintí masha hopi kos einan, eh. Pero ora práktika mes yega, tin bia bo ta manera puntra mi mes, puntra bo mes manera, e koki mi a a komprometé mi mes kuné den bida i morto, den bon i den malu? Ora malesa drenta bo sa, bo sa ki magnitut e kos por ta tin bia tin. Pero dor ku nos no a eksperensi'é ni un bia, tin bia bo no sa presis kiko bo a sign up e. Anto ta ora e presentá bo ta sinti e preshon, bo ta sinti bo ke kosnan delikado ei. Pero si nos siña pa mi bin na e esensia di deal ku lo inesperá. Si bo siña ku tin bia krea parti di e rutina di bida, bo krea un espasio pa bo mes. Tende, awe tin espasio pa kosnan inesperá. Awor laga mi bisa bo, den e parti inesperá aki, e por bai dos banda si. E por bai kaminda e malesa ta pop op, kaminda e yu ta kibra enkel, pero. E por bai na otro banda tambe ku di repente bai un super bon notisia. Di repente algo super great por pop up. Dus e ta e tin dos aspekto, si. Dus pa nos no ke solamente den e kosnan, o lastimamente, pa nos no den aspekto di solamente lo negativo, si nos tin ku konsiderá sowieso, pasobra, ja, e bida aki no ta kana riba rosa so, dus e tin su sumpiñanan tambe kuné, pero bo tin ku konsiderá eseinan, pero ta importante pa bo mira ku tin bia e rosa tambe su tulpennan por ta presentá algo mas bunita, krea un aroma mas dushi mes tambe den bida. Dus bo por haña pasa riba bo esfuersonan, anto ku tin bia ta flui asina vanzelfsprekend, ku bo por haña un promoshon ku bo no konsiderá. Ku kompania ta yama bo, bisa bo ku tene ku eigenlijk mi ke tuma abo den servisio, mirando ku bo simianan ku bo bin ta planta, anto abo ta manera, ha, pero kon bin nan sa ku mi ta hasiendo tur e trabounan aki? Pero ja, bo ta traha pa bo solushoná problema i tin bia tin hende ta papia riba bo, anto nan ta papia bon riba bo, anto ora nan papia bon di bo ei, otro hende ta skucha, anto nan ta bisa, "Ei, mi ke un hende, mi ke tin un trahadó asina aki por ta den mi kompania." Anto ora nan por tuma kontakto ku bo, bisa bo nan ke pa abo trapa nan. Dus ta kosnan ku ta pasa tambe. Dus tin bia abo e ora mester ta hopi mas konsiente di ki simia bo ta planta, pero pa mi bin na e tópiko di siña spera lo inesperá, sa ku pa bo mes, ya, nos ta papia tur dia, ku morto ta parti di bida, pero ora yega, kon bo ta deal kuné? Anto mi ta kere ta great pa nos pasa for dje fase di biba den e rat race, pa nos por konsiderá di kon nos ta tene kuenta ku sierto dje aspektonan aki. Anto tin bia e morto ta bin, pero tin bia puntra e hendenan ku por fayesé awe, kita nan, na mi a sigui una nan tin sèn guardá. Ke digamos, pasobra tin bia unda nan, si nan tin crypto, kita code pa yega na e crypto aki? Pasobra tin bia nos tin asina tantu sekresia, tin kosnan ku nos no ta durf di papia over di nan. Tin bia tin kosnan ku ta manera bo nos no ta ni konsiderá nan. Dus dor ku bo no ta konsiderá e morto, bo no ta puntra tampoko bijvoorbeeld kiko ta deseo di esun na e persona, di e persona ora e fayesé. Ki paña bo ke pa bisti? Ki músika bo ke pa toka? Laga nos kue ku nan básiko. Te pa nos yega na sa e number di e kode òf unda por bai haña e number di e kodenan aki. Pa e sèn ei òf e kosnan ei no bai pèrdí, pero pa bo por haña nan. Kiko ta propiedat esnan ku tin? Otro kos pa tene kuenta kuné, tin un testament traha, pasobra nos ta, laga nos ta sinsero, tin hopi kas hoy en dia, si bo ta kore rònt Kòrsou, tin hopi kas ku ta pará, ta bayendo atras. Ta pasobra famianan no por uni di pa ken e kas aki ta bira, òf ta bende ta bend'é, òf ta kiko ta hasi kuné presis. Dus e hende tin un testament traha. Anto tin bia dor ku nos ta atrobe den e rat race, pasobra abo mes ta koriendo bo kareda, bo ke tin bo outo, bo ke tin bo kas, pero ta parse ku bo mayornan su kas no ta di balides ku ta te ora nan fayesé. Anto ora bo ta bai puntra manera bon mama, si algu pasa, kiko lo bo ke pasa pa e kas aki? Awor por fabor no lag'é bisa bo ku boka, anto lag'é te einan. Lag'é bot'é den un testament rekomendabel pa aweró whatever pasa e a disidí i esun ku el a duna e propiedat òf whatever ku el a skohe pa hasi ku e propiedat, e ora ei esei lo tuma lugá. Anto e ora ei bo no ta bai haña e guera ku e bataya entre famia, rumannan tin bia pa kos. Anto atrobe e otro un prosesonan i tambe dor ke ta una bes ke ta bezig ke testament laga e hinka e otro un informashonnan i tambe pa krea balansa den bida. Pa awe bo no bisa pero mama ta tin tal kos, unda ku e ta awe? Mama ta tin e kadena, unda ku e ta? Mama ta ta papia semper o tata ta ta papia di bitcoin? Ki el a hasi ku su shitoshi tan? Unda su digital wallet ta? Kon kon ta pará ku e code aki? Anto tin bia dor ku abo no a puntra òf niun yu no a puntra, tin bia kiko ta pasa? Dor ku nos tin e deskonfiansa den famia, otronan por kere ku abo ta tin informashon ei, anto ku abo no ke fasilitá nan awe. Anto e kos ei tur ta krea iritashonnan tin bia pa bai pa bai den e dolé kabesa. Dus ami ke pidi bo por fabor, sierto kosnan ku bo sa ku por ta prosesonan papia nan. Trese nan dilanti. Anto bisa adelantá ku bo sa ku e topikonan aki no ta e kosnan di mas fásil pa hiba, pero ku nan ta nesesario. Anto tin bia mi ke bisa bo ku eseinan ta na momento ku nos mayornan bira grandi. Pero hoy en dia tin kosnan ta pasa tambe ku nos mechanan ta kòrtiku pa ku otro. Nos nos ta diskutí, nos ta rabia. Dus tin sierto kosnan konsiderá kiko ta konsekuensianan tin bia di bo akshonnan. Pasobra e akshon ta den bo man, e desishon ta den bo man, pero e konsekuensia si no ta den bo man. Dus laga nos ban tene kuenta hopi bon kiko ta konsekuensianan ku nos ke mira, pa nos ta mas konsiente ki ta e simianan ku nos ta planta. Anto laga nos ban hasi esakinan un tiki mas biba, un tiki mas aware rondó dje esakinan, pero tambe pa nos tin e fleksibilidat si, pa nos por ban wak kon e faktor sorpresa ta bini. Dus e parti di inseguridat, variedat, e sorpresa por bin, pero dor ku bo ta fleksibel, bo por apsorbé. Enton laga nos ban krea mihó kualidat di bida dor di kompartí entre otro informashon aki, pero biba e bida mas konsiente tambe. Mi no sa ku por ta, si mi ta mira mi kasá un tiki den background aki, bo ta tin pregunta, bo ta kere? Tin pregunta. Mi sa ku mi stem ta duidelijk. E pregunta ta, Kon komo persona mi por prepará mi mes pa situashonnan inesperá? Bo a trese un tiki di por ta bo por. Sí, mi ta kere pasobra si ami si ami por duna hopi b'e kosnan aki, ami ta bisa design nan. Tuma un tiki tempu, gewoon por ta bo ta tuma un un par di dia liber, pasobra tin bia un invershon di dos dia por trese hopi trankilidat den e verdere proses di di bida. Dus tuma dos dia pa bo mes pa bo por evaluá kiko tur bida tin den bo bida anto kiko abo lo haña importante pa si e kosnan aki pop up, manifestá, kon abo lo ta fleksibel, kon abo lo ta prepará adelantá pa deal kuné. Anto bisa check, tende, eigenlijk. Si bo tin bo mayornan, mi mayornan, mama, papa. Si bo tin ruman, si algo pasa, kon lo bo bai hasi esaki? Yu, kon lo bo bai hasi? Pero primeramente check bo mes, evaluá ku tene ki eigenlijk, so ta parse ku nos nunka no ta bai bira malu, nos nunka no ta bai muri, nunka nada no ta bai pasa nos. Pero si un malesa bati na bo porta, di bo pa ku bo mes, kon abo ta prepará pa esaki? Kon lo bo bai deal ku esaki? Pasobra nos nos no ta prepará. Si un aksidente tuma lugá, bo tin bo tin un seguro ku ta keda kubri bo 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 inkomonan si bo keda parsial òf kompletamente invalida. Dus tin kosnan ku ta bon pa nos tene konsiderashon pa ku nan. Asina ki abo por wak kon bo ta prepará bo mes. Pero tuma un dia, hasi un análisis, wak, tende, eigenlijk si mi ke biba mas konsiente i prepará, kiko ta tur e aspektonan aki? Anto si no, buska yudansa. Buska yudansa profeshonal pa asina ki e por yuda bo analisá pa ku bo mes kiko ta importante pa bo pa ku den bo bida. Ta tin otro pregunta? Sí, sigur. Situashon inesperá ta un proseso kaminda kresementu tambe ta un parti di dje? Sí, pasobra si parti di kresementu den fleksibilidat, sigur ta pa bo krese bo mes pa bo deal ku lo inesperá aki. Dus e ta e ta e e área ku sigur abo tin ku krese sigur spiritualmente, pasobra ora bo krese spiritualmente bo ta bai mira ku parti di bo propósito ta laga un legado. Anto e legado ku lo bo tin ku laga ta pasobra kon aba deal ku retonan den bo bida. Pasobra ta esei ta e tèstnan. Anto dor ku bo hasi nan bo testimonio, esei ta e legado ku lo bo laga. Dus e ta sigur sigur den aspekto di kresementu di bo persona i biba propósito tambe. E siguiente pregunta ta, Kon komo mayor. mi por ta den dominio di mi emoshonnan ora algu inesperá ku ta negativo bin den mi direkshon? Bo sa, dominio di emoshon ta un kos masha masha difísil. Bo por siña interpretá emoshon, anto bo por siña komprondé e proseso di emoshon pa bo por laga e e emoshon trese su señal, pasobra e ta ei pa duna bo un guia. Lag'é duna bo e guia nesesario, anto komprondé kiko ta e guiansa ku e ta duna bo. Anto una bes ku bo train bo mes ku tende whatever ku bin komo emoshon bo ta sintié, komprondé kiko e ta i lag'é guia bo, e ora ei e parti ei lo bo siña maestr'é. Pero lo bo no dominá e emoshon, pasobra tin bes nos ta pensa ku dominio di emoshon ta ku bo ta sintié, anto bo ta para e proseso di sintié. Ora bo par'é ei, eigenlijk bo ta stagnando òf bo a interumpí e proseso, e siklo di sinti e emoshon, anto hopi bia bo ta ankra den bo sistema e sentimentu. Pasobra nos ta pensa ku nos ta denk wèg e sentimentu. Anto e pensamentu ei bo ta, e sentimentu ei bo ta soprès'e, pero dor ku bo a soprès'e, Voornamelijk chèke den pensamentunan, emoshonnan bieu ku ta agradabel nos no tin problema kuné. Pero esunnan ka sikatrisá nos un tiki ora ba para e proseso pasobra bo no ta sa kon pa deal kuné. Awe te ku awe ora un situashon similar pop up e tin tendensia di desbalansá bo pasobra nunka e no a kabi pasa su siklo. Bo no a durf di konfront'é den su totalidat. Dus si e dominio di emoshon ta enserá para e proseso, ami ke bisa bo, nos no ta bai dominá emoshon. Nos ta bai siña si maestrá emoshon, komprondé ki señal el a bin bisa nos, anto fo'i dje guia ku el a bin duna nos ei, prepará nos mes pa sigui basá riba nos intenshon, nos vishon i nos kaminda ku nos ke yega. Dus esei ta importante pa bo komprondé ku sintié, komprondé, anto aktua apropiadamente riba dje. No share e emoshon, pero komprondé kiko ta bisa bo. Dus e ta duna bo un señal di spantu, komprondé ku somewhere, somehow tin kosnan ku pa bo spanta ta pasobra e ta un kos ku por ta bo no a Ta mi ami, bo no ta flexibel suficiente, manera mi a usa e ehempel ei, bo no a anticipa ni un rato so riba dje, bo no a planea ni un rato, dus e ora ei bo por planea tambe di tende ora e situacion aki presenta, con lo mi ke deal cune mas miho. Anto le saca bo un tiki feiskel, pero dor cu bo a prepara bo mes mentalmente caba, un cos cu lo a dura por ta un siman, dura solamente dos ora, tres ora, of un rato mas cortico. Pero en ta bai dura e siman largu ei, dor ku bo a prepará bo mes. I sigur bo a komprondé ku bo tin ku laga e emoshon pasa su proseso. Dus, dominio, si nos ta par'é, no domin'é. Si bo ta maestr'é, ta mas mihó. Kon bo por transformá un situashon negativo den algu positivo? Si bo komprondé ku tur lokual awe bo a krese den dje ta pasobra ta un atversidat bo a topa den bo bida, tin kamindanan bo ta bai konsiderá ku kiko ta e lès ku mi tin ku siña for dje situashon aki. Kada be ku bo siña un lès for di kualke situashon ku a bin duna bo resistensia, bo a desaroyá múskulonan emoshonal pa bo por krese den bida. Si bo no a desaroyá e múskulonan aki, e situashon ta dominá bo. Dus si bo siña krese dor di situashon i no solamente pasa dor di situashon, bo ta bai mira ku tur e emoshonnan aki ku ta challenge bo, tur e situashonnan ku ta, na mi a sinti ku ta mustra bo ku bo no tin e control riba e situacion, bo ta bay mira cu op un gegeven moment door di cu abo a crece, abo ta bin haya hopi mas paz y bo tin hopi mas comprondemento y bo por mustra mucho mas empatia, bo por tin mas compasion pa cu otro hendenan cu na momento cu nan tambe por topa nan den cierto situacion asina. Dus compronde cu Oportunidat ta den e desbalansa, den e reto, den e challenge. Anto e challenge ei si bo siña mir'é komo un oportunidat, Bo bista, e manera ku bo ta wak e, dor ku esei a kambia, ya bo ta bai mira kaba ku bo ta mira, ku bo ta enjoy e proseso ora reto bin. Pasobra bo ta bisa ku esaki ta un oportunidat pa krese. Si bo komprondé e e e quote den gym kaminda nan ta bisa bo no pain no gain, anto bo ta bai komprondé ku ora e reto bin ku bo sinti e pain, bo ta bai komprondé ku ta bo momento pa gain. Anto eri bo ta bai deal ku e situashon muchu mas komo un oportunidat i no ke ta un opstákulo, un kos ku a bin bin kibra bo, pero bo ta mira ku ta un chèns pa kresementu e ta. Anto eri bo ta bai enjoy the process. Pero esei ta, esei ta keda un reto si, pasobra kon ku bai bin e ta zona manera fásil awoki, si, eigenlijk tur reto ta wèlkòm, e ta wèlkòm si, pero ora e presentá anto atrobe dependé na ki nivel e bin, e bolbe bisa bo si bo evaluá algu ku ta bin na na nivel dos, an a djis e mucha kai kibra un un enkel, ta otro fe ora el a outa dale ke ta den intensive care. Kada un magnitud di reto ta ta algu otro. Pero si bo no a siña deal ku esun dje enkel, desnood si esun otro pop up, e ta bira e gap ta bira muchu mas grandi. Dus tin bia nos mester siña deal ku e kosnan un tiki mas chikitu ei pa bo ta prepará pa kosnan mas grandi. Pero mentalmente nos por mira e retonan aki como oportunidad, ta un aanwinst pa nos mes. Esaki ta mas un comentario cu ta bisa lo ta great pa bin cu un topico relaciona cu testament. Sí. Mi ta kere mi por bai wak, mi por bai wak un hende cu por duna nos cierto tipsnan over di e proceso di testament aki pasobra e ta necesario. Anto nos tur ta, nos sa ku nos ta muri, pero mayoria di nos no ta no ta hasiendo nada, no ta hasiendo nada ku esakinan. Shona, ami ta ari rondó e morto no, pasobra pordona mi, mi mi ta mira morto manera gewoon, meskos ku nos ta hablando rosé awor aki, morto ta un un parti ku ta parti di e totalidat di halamentu rosé aki. Dus mi ta mira e asina parti di mi bida, anto. Dor ku mi ke biba tur dia i mi ta biba tur dia, e parti di morto ranká òf mortonan eseinan ta algu otro, pero en general si bo bai gewoon biba bo bida, anto e siklo di bida di bo pasa, eigenlijk bo sa ku un dia lo e kaba, pero ta kon bo a biba i no kon no den espektativa di e morto, pero biba tur dia a lo máksimo. Manera nan ta bisa, live full, die empty. Dus ban biba mas full ku ta posibel. Por de resto tin nada mas? Abo ta kere bisa algo? Hendenan ta sinti bo falta bo ta tin? Sí, mi ta ei pa otro siman tin mes reminder pero pa aki dos siman. Awor ki ta bo mes ta botando e fechanan. Dos siman. Bo ta botando? Sí, ta duna indicacion ku abo ku ta mes E producer ta yuda bo. Pero bon. Rary, mi ke mi ke gradisí bo, anto mi ta pidi bo por fabor kompartí kompartí informashon aki. Laga nos hasi kosnan mas konsiente i si te ainda bo ta mira ku tende abou, abo tambe tin un bon tip pa bo por duna den kualke área pa hende siña spera lo inesperá, por ta skibi abou. Òf si bo a a eksperensiá algu tambe Ku somewhere, somehow, bo ta bisa tende, ami a deal ku lo inesperá pa mi dje forma aki, anto bo ta mira ku el a sirbi bo bon awe, anto bo ke duna esei komo tip tambe, bo tin mag skibi bo historia abou, anto ora kompartí esaki ku otronan, anto ora ku hende tambe ta mira ku tende aki mi tin mas hende den e situashon ku ami por ta ta den aki, anto bo sa nunka di ki impact. Bo testimonio por ta basá riba kiko abo a pasa den. Dus danki pa kompartí di antemano. Kompartí e informashon aki si ku otro hende. Anto mi ke yama bo danki. Anto aki dos siman nos ta bai tin un invitado. Anto e ta bai kompartí ku nos parti di su proseso tambe. Dus keda pendiente pa esei. Bon, enjoy bida. Manera mi a bisa, live full, die empty. Ban ban biba lo máksimo. Anto realisá ku ku segun bo ta bira grandi eigenlijk tin sierto prinsipionan, kosnan ku bo mester bira konsiente di dje. Paso mas mas nos tur ta buska un trankilidat, nos tur ta buska un pas, pero e pas ei no ta pasobra bo ta dominá òf kontrolá situashonnan eksterno, ta pasobra bo ta siña train bo mes internamente pa bo por deal ku whatever bin eksterno. Dus ban prepara nos mes internamente mas mihó. Éxito!